Hari ini kita ke mana, Kong? Kita mau nonton Masada. Jadi, guys, itu teman-teman baik kita sedang berjalan. Jadi hari ini tuh kotong mau nonton Masada. Masada mau perform di, ini namanya apa, Kak Kabil? Lumars. Lumars. Ya, semoga kotong having fun sabantar, karena ya ini kotong su berapa kali datang selalu main terus nih. Nah, kali ini kotong berharap kotong bisa nonton dan bisa terhibur. Masada juga kotong pung om-om yang hebat-hebat. Ya, kotong having, wey! Sekarang sudah hampir jam 9 malam. Masih terang. Bruno. Lari, Bruno, banyak. Hujan. Hujan. Bung, Dimas. Halo, Bung. Halo. Halo, Bung. Jadi sekarang kotong OTW ke tampatnya nama apa? Hah? Handwerk. Venlo, Venlo. Venlo. Kotong mau nonton Masada live performance hari ini, guys. Jangan lupa tetap stay tune. GP Band Official. Oke. Sabar. Maitua ada tunggu beta tuh. Coba bale-bale. Maitua. Ah, pas. Deng kacil. Ah, deng kacil. Maitua. Maitua. Ini su aktif ka belum? Sudah. Oke. Oke, sekarang udah masuk. Tapi ngapain nggak berfoto? Oh, mau ke mana, Bu? Oke, sekarang sudah jam 9 malam waktu setempat. Katong ada mau nonton konsernya Masada di Roermond. Venlo. Oh, Venlo. Di Venlo, sorry, sorry, sorry. Venlo. Music theater, club night, food, drinks, good times. Bagini, Masada pas lia JP Band, dong minta JP Band maeng e. Maeng? Ya, beta pung om ini minggu tanya. Terus beta bilang, "Ya, bayar." Terus maya, antua cuma ngomong-ngomong, antua seng di organisasinya. Beta juga su bilang, "Nda bisa. Ba, line up sudah ready to." Ya, beta cuma bilang, "Ya, boleh, bayar." Ya to? Ya, di mana, Tante? Daerah mana? Sini. Maksudnya yang om itu daerah mana? Kenapa tuh? Om itu, tante pung om itu. Dari sini, dari Venlo. Antua waktu hari Jumat juga datang. Oh, iya. Aduh, bisa kincing di sini-sini tuh. Iya, ada kincing sini-sini, iya. Ini tanta-tanta Sapporo bilang, "Tuangala, kamong tar ada otak lai. Kincing sa di jalang-jalang." Weh, oto gaga nih. Frankie pung opa ada bilang di sini, di tanah Belanda, orang-orang bisa bikin dunia rusak. Seng ada model lai. Dong baku ciom di jalang-jalang. Ciom semua. Mama e. Itu. Boya, bisa ciom beta seng? Ciom satu kali jua. Oke, sekarang, Frank, Frank suka kau guys, ah? Wah, kali seng ada tante-tante. Ada tante-tante Belanda, Ambon ka seng ni? Kurang, Kak. pernah ke Ambon, tapi beta seng. Ik heb de meeste zangeressen niet gehoord. Maar goed, aan haar ken ik wel. Het guitige jonge dame, geef haar een heel hartelijk applaus. Toosje aan jou. En Tussen al die mooie dames, geef hem ook maar een applaus. William Mansaputi, dank jullie wel. Heel hartelijk applaus, derde van je generatie, Molukse jongeren. Dank u wel. Oké, laatste nummer. Are you ready for some action? Are you ready for some action? Let me hear you say, yeah! Sabiru! Oke, guys. Katong puas, guys, hari ini katong. Jauh, jauh, jauh. Guys, Sageru, guys, Sageru. Sageru. Hari ini katong habis nonton konser Masada. Kebetulan dong. Jauh, jauh. Hari ini katong habis nonton konser Masada. Kebetulan dong tahun ini ulang tahun yang ke-50. Keren sih. Sageru. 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 Mantap tuh. Weh, Sageru, weh. Let's go. Sageru, guys, Sageru. Guys, Sageru. Ampas tarigu. Ampas tarigu. Ampas tarigu. Yoi, yoi. Ayo, go. Let's go. Saya lia akang pung warna nanti. Iya tuh. Dia kayak blending warnanya tuh. Sem dan Sageru, mari minum Sageru. Mari minum Sageru. Sampai pagi. Ma, antua su tua, 35 lebih. Masih gagah. Yang rantau banyak sadiki. Band itu band B. Maksudnya, pemain perkusi juga oke, oke, suaranya. Yang dong paling andalkan tuh perkusi. Iya. Saya nanti Om Frankie bilang, Om Frankie punya main perkusi. Mar satu hari 200. Atlet omong kosong besar. Ronda lah, ronda, ronda. Asal.